Game. Paraw. Wala. Number 28, Catalan. Ulen, AMJ. Reyes. Bigay kay Paraw. Yes, sir. 2-0. Number 29. Pasa kay number 1. To J-Lo. All blue. Grabe naman si J-Lo. Number 13. Oh. Ayan. Number 29, Catalan. Oh! Grabe naman yun. 4-2. Lalabas ka, lalabas. Lalabas ka. Makibigay kay Sir Jong. Dalawa niya ako. Kay Sir Jong yan. Number 13, Cruz. Idol. Yes, sir. All four. Ganda laban to. Number 1, binababa ang bola. Number 1, go. Kapilito mo pala to. To, Reyes. Reyes. Nakamalala. Oy. Yan o. Shoot ang mula ni Reyes. Ang makalawa ni Reyes, wala. Wala ni Catalan. Catalan. Bigay niya number 1, go! In and out. Bigay kay Reyes. Reyes. To Cruz. Balik kay Reyes. To Idol. Mati! 7-4. Lamang na tatlo ang team. Go! Catalan. Go! Now, only third ball. Third ball. Wala rin. Now, only go. Number 36. Bigay kay Paraw. Paraw. To Reyes. For 3. Short. Now, only Nilo. To go. Go. Alimuling. Wow! What a break. 6-7. Benavides. Yes, sir. 8-7. Lamang lang isa ang team J-Lo. Paraw. To Cruz. Cruz. To Paraw. Oy! In and out. Now, only Cruz. Oy! Same. Number 36, Pasay, number 11. Balikin number 36, Faith. Driving the ball. Bigay kay Idol. Pumukol na naman. Short na lang. Nawalan kay Ilo. Bigay kay Catalan. Catalan. Oy, na-ere. Nawalan number 36. Bigay kay Idol. Bigay kay Reyes. Reyes. Wala. Nawalan Benavides. Benavides. Bigay kay J-Lo. Oy. J-Lo, ulit ni Cruz. Cruz na madali. Pasa kay Reyes. In and out. Tawa ni Benavides. Benavides. Nagkaragawa. Tawa ni Idol. Fake. Uy. Pasa kay number 36. Bigay kay Reyes. Change shot tayo. 9-8. Isa lang ang lamang ng team MJ Reyes. Benavides. Bigay kay J-Lo. J-Lo. Foul. Fouled. 10-9. Wow.
perfect. 9-11 ang score. Number 11, Barao. Plaza number 36. For 2. No, lawan ni J-Lo. J-Lo. Bigay kay Amy. Number 5. Oy, number 1, wala. Lawan ni Reyes. Meron na ba? Oy. Reyes. For 2. Ow. Lawan ni number 1. Go. Oy, sorry ni Barao. Saka po mo ng 3. No, lawan ni J-Lo. J-Lo naman madali-diretso. Bigay kay De La Cruz. De La Vida. 9-13. Oy! Wow! Ang score, 9-13. Lamang pa rin ang team Sean J-Lo. Yun. 10-13 ang score. Katandaan, may awang bola. Pasa kay Idol. Go! No, lako ni Benavides. Easy. 10-15 ang score. Laman na 5. Cruz. To number 36. Easy shot. Short. Rebound goal. Number 1. Go na madali. Pasa kay J-Lo. Oy! Oy! Wala ka rin. Benavides. Yun. 17-10. Uli. Benavides. Oy! Save ball. Then 17 ang score. Lamang team ang opensa. Yun o. 10-19. Number 11, Parao. Bigay kay number 36. Oh, grabe naman yun. 12-19. Katalan. Oh, grabe naman yun. Nalipat. 12-21. Reyes, nakabawi. Nahuli. Katalan. Atulin. Katalan. Wow! 23-12. Last 2 minutes. Nakuha mo na yung mo. Pag-ikas ko na naman ang salita. Okay, okay. Benavides, go Katalan. Katalan. Oy, traveling. Number 36. To number 11. To Idol. Ben. Rebound. 15-23. Last 1 minute and 35 seconds. Number 1, go. Tumira na tres. Ben. Rebound. 15-26. Tulin ni go. Go na kamadayan tulin. Oh. 20-15. Yes, sir. 17-28. Last 1 minute. Wala. Nakuha pa rin ni J-Lo. J-Lo. 30-17. Last 47 seconds. Parao. Bigay ni Idol. Alayo. Nagkaroon. Nawala ka na lang. Katalan. Wow. Last 28 seconds. Thirty-one, 17. Uy. 33-17. 20 seconds.
33. 10 seconds. Iyan, oh.